Te hi hobo? Ecche olode mui Chakma hodai hi hobo tomare, Muay Thai mane hare hoi, tara hobor no po, Muay Thai hare hoi, mui siyen ecche mui Chakma hodaloi bangei dim. Te Muay Thai olode Thailand-or olode ekkan traditional martial art. Te siyen olode mane Thailand-ottun oi utponno oyede ai de. Te ekkene olode sara bichchor moddhe hi hobo tara mane prochar gocchon. Te Muay Thai olode ekkan hub dol hela, mane self defense-otte oleyo hi hobo, siyen olode hub gom. Jemon Muay Thai-or bidire olode hi hobo, ei elbow, ar olode knee, elbow, elbow use guri pare, ar olode hi hobo, bana olode ajar mari no pare de, take down nei, lock nei. Te hi hobo, kick olode je hono kick hi hobo tui di paribi. Jemon ibe hoide right kick, te left kick, switch left kick, up. Te jara jara olode hi hobo original Thai, tara olode ikke guri use goron ai de right kick-ko. Te front kick olode up, up. Te ibe olode hi hobo, Japani une honde tara olode hi hobo, maigiri, karate. Te round back kick olode one. Te ibe olode thigh kick, mane tor low kick olode, bujhoni? Up. Te leg block, right leg block, ar olode left leg block. Tore thengot ladi dile hene block guribi. Tar olode ekkan basic technique degang. Up. One, two, one, two. Te olode lean back, mane tore judi hi hobo ikko je hono manche judi ba je hono fighter-e hi hobo, madabot judi hi hobo ladi dibar saide oi, tui lean back gurinei se iyebu no docche bade tui block guri paribe de ai de. Then to lean back. One, two, three. Then lean back. You can kick. So, hi hobo? Jara jara Chakma uni, iyan olode mui Chakma hodaloi bangi dongor. Amar Chakma ar jara jara hi hobo Muay Thai sigibatte icchuk, tara sigi pariba. Hi hobo, iyen olode hiyo jone olode mone goronde Muay Thai je hono martial art sigile mane hi hobo, se martial art-tan olode bana bana mane hucche bajebatte age mone goronde, mane ikke mone goron siyen hobor no pangor. Ami jokke sikkei mane gramo manche mone goronde hi hobo, ami mane sini sigili maramari guri pai noi. Asole olode sini sigili hi hobo, mon manosikota gom tai. Ar nesha jatiyo drobbo jinis olode hi hobo, nesha jatiyo jinis hi hobo, ebar mone no hoi, hub gom ekkan mon oi jai de ai de. Te ini olode sigili fitness-o thik thai, iyeyo thik thai. To mui bekkunore hojoli gurim bi je helar hi hobo, sigibar agroho, monojog te olode. Jemon hi hobo, martial art-or moddhe onek kisu bhag age. Hi hobo, mui ekko tulare hoi dong. MMA martial art, te bichor moddhe olode sera. Bole olode mui mone gorong Muay Thai. Muay Thai-r pore olode kickboxing. Kickboxing-or pore olode hi hobo? Wushu Chinese martial art. Iyen olode Chinese-ottun mane utponno oyede. Te hi hobo? Karate age. Te karate olode Japanese martial art. Olode Taekwondo olode Korean martial art. Te hi hobo inittun, Taekwondo olode bana, mui jotodur hobor pang, bana olode thengoi, but attoyo nei. Hintu tarar je mane jatodur paro, mane jotodur hobor pang mui hongotte ai. tarar olode hi hobo je attoi akko ki mane je block guri pare ba sini at hom use goron de ai de. Te karate olode, karate-o mane bekkani use goron, but sikke professional hono helan bor bor hela ode, international mane hela ode, internationally mane hela ode temon dega no jai de ai. Te kickboxing all world-ot sole, Muay Thai, to bekkune hobor po. Ei olode MMA, MMA hobor po, ei ai. To bekkunore mo The World of Tony channel-ottun hi hobo, hojpana. Te aja gorong jara jara mor ei video bo degor, Chakma uni, te hi hobo, hojpana diba, support diba, bekkunore hi hobo, ju ju ai.